Видимость снижена. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Триплекс восстановлен.